Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai sehat se ibu-ibu, apak-apak? Alah ado batamu jo ambo salamo ko? Alah. Tapi jo fotonyo. Ya kan? Ambo ndak yakin urang ka sarami ko, kalau alun urang tu mancaliak ambo di HP. Sebahagian besar jamaah yang menonton di HP tu, ambo nan lupo. Lupo baa? Kalau kami pai mangaji jo Pak Baswa ka Riau, ka Kuantan Singingi, singgah awak di lapau makan. Lansuang sajo nyo pacik bahu awak tu, "Buya, kama kini?" Awak takajuik, ya kan? Awak lupo lo, sabananyo urang lah lamo tahu jo awak. Kalau dari masuak HP tu lah 4 tahun tu, Pak. Di awak tu ndak tantu urang tu. Jadi jo suaro-suaro ambo lah nyo tandoi. Iya kan? Ambo yakin ibu-ibu, bapak-bapak nan datang malam kini lah manonton di HP. Walaupun ari ujan, tapi kito datang basamo-samo. Tapi Allah maagiah khusus tadi dari Sabingkeh, lapeh ka Siguntua, taruih ka Baruang-Baruang Balantai, lapeh ka Duku, Pasa Tarusan, tu ari ujan. Ari nan ujan, ujan santan, bapayuang karak sipuluik, mandaki Bukik Kue Bolu, manurun ka Bancah Raga-raga. Talayang pandang bakeh haji, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang. Taserak peluru ondeh-ondeh, mangabuik asok tagun-sagun, tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, duduak manangih sarikayo, teh talua se nan tingga lai. Untuak sia? Untuak ustad. Baa mangko ustad ko diagiah teh talua, itu nan manyuruah ayam. Ya kan? Ayam kalau lah sudah batalua kan ustad nyo imbau. "Ustad, ustad, ustad." Tu kalua lo taluanyo bisuak ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Bisuak kalua lo taluanyo ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Lai tahu ibu artinyo tu? Iko talua den lah kalua. Buek an ustad tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo. Jadi nan manyuruah ayam, bukan ambo. Ruponyo pesisir selatan, ya kan, adalah daulat Bundo Kanduang nan disabuik di dalam sejarah, nan turun kamari namonyo Dara Petak. Nan turun ka Tanah Data namonyo Dara Jingga. Dan kita keterkaitan emosional dan keturunan dengan Raja Majapahit. Sahinggo urang pasisia ko, alun takilek lah takalam, bulan lah sangkap 30, balun nyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Ko ustad ko paralu diagiah teh talua je. Ambo doakan urang nan mambuek ko masuak sarugo. Nan mambawo kamari masuak sarugo. Nan maminum masuak sarugo. Baa mangko kami indak nyo buekan dek pangurus ko? Oto mogok ko ndak ado diagiah aia ko doh. Ya kan? Kalau iko kan masinnyo angek, dek jalan. Tarimo kasih ibu-ibu, apak-apak, nan lah maramikan Masjid Darul Hasanah malam ini dalam rangka kita tabligh akbar, maasah-asah pisau. Pisau ado nan buatan Singapura, ado nan buatan Singapura. Sungai Puak. Walaupun pisau kito buatan Singapura, ndak diasah-asah, baa matonyo? Majanyo indak tajam. Tapi walaupun pisau awak buatan Sungai Pua, indak asli dari Singapura, tapi diasah taruih, makonyo akan tajam. Ah, inilah gunanya wirid ini. Ya kan? Untuak maasah-asah iman awak. Ambo yakin bapak dan ibu nan duduak ko ado nan malin dari ambo. Ya, Pak. Bamalinnyo adolah lapeh IAIN-nyo, Pak. Di Pasisia ko banyak, walau labiah bagian ka Bayang. Ado ustad awak jadi dosen di Padang, lah doktor kini. Sia namonyo? Ustad Muslim Tawakal. Ah, tu di Kubang. Itu doktor lo ciek lai, Ahmad Kosasih, tu di Koto Baru. Iya kan? Ambo kaum muslimin, di siko yo sakali ko baru. Tapi ka Musajik Baitul Makmur Koto Rapak, itu 87 lah diundang ambo maundang mangaji ka sinan. Nah, ambo sabuik ciek-ciek, kalau salah, batuan deh. Koto Rapak, Koto Jua, Lubuak Aua, Rumah Panjang, yo. Koto Ranah, Asam Kumbang, yo. Ha. Kalau ndak pernah ambo tampuah, di ma lo ambo tahu tu. Ka Pencong, Lubuak Gambia. Surang Pesong, surang Pan. Bapak-bapak dan ibu-ibu. Kan, artinyo. Alah ngaji ambo di musajik ka Pencong. Koto Ranah. Ya, Banuarah. Ya kan? Ah, nan kamari yo sakali ko baru. Masjid Darul Hasanah. Rupo jamaahnyo rami. Ya Allah, masuaklah jamaah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Tarimolah amal-amalnyo, ya Allah. Nan marando carialah nyo laki, ya Allah. Nan manduda carialah nyo bini, ya Allah. Nan kanai santuang palalai lapehanlah, ya Allah. Nyo kan ado lo kecek urang, urang ndak amuah bini balaki, atu kanai santuang palalai. Nyo rancak, tapi umua lah 56 taun, alun nyo dapek laki lai. Ya kan? Bab itu, inyo amuah, urang indak, urang indak, nyo amuah. Ya kan? Ya Allah, carianlah jodohnyo sadonyo, ya Allah. Kok baa ka caronyo lah. Baa mangko itu nah doa, Ustaz. Laki-laki jo padusi ko kini lah ciek lapan bandiangnyo, Bu. Seluruh dunia, salapan padusi, ciek laki-laki. A kama dicarian lakinyo nan tujuah lai? Alun nan kamatian laki. Alun nan carai. Tu problem. Harus dipikian di wali nagari tu. Nah, ini kaum muslimin yang terhormat. Jadi, para jamaah, apakah itu akan berkurang atau bertambah? Kalau menurut hadis Rasulullah, akan bertambah. Sampai nanti lah ampia hari kiamat, Bu, ya kan? Khamsina qayyimun wahid. Malah parbandiang laki-laki jo padusi tu, antah satu RT tu, antah satu dusun, 50 urang padusi, sinan ciek laki-laki. Nyo parabuikan ndak pandai tagak nan laki-laki tu. Ini ibu-ibu dan bapak. Ko laki den, ko laki den, ko laki den. Itulah ampia hari kiamat. Kini lah ciek lapan. Kan 42 lah itunyo. Iya kan? Jadi, karano ari lah ampia kiamat, itu kiamat kubra. Kalau kiamat sugra, kiamat ketek, bapisah angok jo badan, ndak ado kito nan datang ko nan tahu ko doh. Tu rahasionyo di tangan Allah. Kini batanyo ambo ka apak-apak nan duduak sabalah kini ko, kamari ko. Ado ndak nan raso-raso ka mati lagi pagi? Ado? Ndak tahu tu kan? Ndak tahu jo. Ndak ado, sajo ndak bisa dikecek ni ndak. Urang sehat sampai ajal, Urang sakik panjang umua. Iyo ado cak itu. Lah babulan-bulan sakik di rumah sakik, sakiknyo komplikasi. Ginjal kanai, jantuang kanai, liver kanai, dapek lo diabetes. Lah balawanan ubeknyo tu mah. Nyo ponis dek dokter, "Pak, saba sajo, Pak, lah ilang aka kami maubek. Ko paliang-paliang 5 bulan, Pak," konyo lai. Iko dokter indak jo rancak namo deko. Jan ditakok-takok urang ka mati, itu hak Allah. Kironyo apak tu kaum muslimin batanyo nyo ka urang alim. "Sakik ambo lah banyak, Pak. Ambo lah kamari barubek." A kecek urang alim ko, Pak. Indak ado dokter nan santiang. Indak ado ubek nan paten. Iyo. Satiok pai ka rumah sakik, Pak, bia manyaringik-nyaringik awak batua, iyo kan? Ndak ado nan takok dek dokter tu, nyo tanyo jo dulu, "Ah, sakik, Pak?" Dokter nan ahli tu jolong se tibo, "Ah, ko apak mencret," macam. "Ko apak sakik kapalo," ko macam. Ah, tu iyo hebat dokter tu. Ko nyo tanyo jo dulu, "Sakik apo?" Ah, kan ndak ado nan santiang dokter tu. Ini bapak-bapak ibu. Iya kan? Para jamaah kaum muslimin, nan tak tingga na di dokter ko, Pak, kalua ka rumah sakik, banyak-banyak minum aia putiah aja. Gambuanglah paruik awak ninyo. Iya kan, aia putiah banyak. Nah, ini, bapak-bapak. Ah, tu. Tapi memang iyo tu, aia putiah tu, kaum muslimin, urang maso panjajahan Bulando lari ka dalam rimbo, ndak makan-makan. Bisa iduik. Ditanyoan, "Baa mangko bisa iduik, Pak?" "Kami minum se aia taruih." Ha, jadi kalau maha bareh, jan batanak, minum se aia. Nah. Jadi mati rahasia Allah. Bisa ndak awak nan sehat ko mati? Sudah awak tabligh akbar ko beko, tu ibu-ibu lah pulang. Tapi ambo paratian di musajik lain, satiok ambo datang mangaji ko, baitu lah sudah mangaji, atau banyak jamaah ko minta foto jo artis ko. Lah bantuak artis lah, foto ciek buya. Jo laki kalian se lah bafoto, jo laki den lah acok je. Ko jo fans den, kalau lai. Nyo fans lo namonyo kini. Ah, tu ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Jamaah ko tibo di rumah, paniang. Nyo antaan ka rumah sakik, dek anaknyo ka Painan. Kironyo lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, rupo pacah pambuluah darah di kuluak. Iya kan? Nyo umumkanlah dek pangurus musajik Darus Hasanah ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah kita yang antusias sekali mendengarkan tabligh akbar dari Ustadz Ristawardi. Tapi tiba beliau di rumah, ternyata beliau itu pusing, dibawa ke rumah sakit, ndak bisa tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Insya Allah besok sesudah salat subuh, kita datang bersama-sama melayat ke rumah duka. Tu awak ndak tahu doh. Tu tanyo-tanyo, sia nan maningga, sia nan maningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Ini bapak-bapak. Apak nan basanda jan takuik lah. Itu contoh saja. Contoh. Ya. Bisa ndak cak itu? Bisa. Atau ustaz nan mangaji ko mati? Yo, itu kan bisa sajo. Kalau ajal sampai. Ah, untuk itulah kita persiapan. Nan paliang mandasar kini, Pak. Mangko nagari ko kacau, ah. Iya kan? Nan lah ditinggaan urang akhlakul karimah. Kalau berilmu tinggi, Pak, semakin banyak urang profesor, doktor, profesor, doktor, Lc, MA, MPd, SH, MA. Ndak tamuek di karatu paduduak titelnyo tu doh, Pak, tu duduak pendek tu. Bisuak ko urang nan sakolah tinggi ko, Pak Camat, buek karatu paduduak sapanjang ko lah. Buliah nyo surek namonyo sinan sadonyo. Iyo. Betul. Orang pintar banyak, tapi urang nan barakhlak baiak ko ndak bara lai. Ya kan? Ah, inilah tujuan pengurus, beliau buat, apa namanya ini, spanduk ya. Kita tingkatkan silaturahmi. Ako lah banyak lo kini nan putuih ko, Pak. Indak tahubuang silaturahmi ko doh. Pakaro-pakaro pusako sajo. Nan acok na urang badunsanak. Pakaro tanah, pakaro sawah. Ah, putuih silaturahim. Tigo, ampek, limo kali rayo haji indak basapoan. Sedangkan tidak tegur sapa itu hanya boleh di dalam Islam selama 3 hari. Jadi, kalau ada bapak ibu yang sudah tidak tegur sapa agak 1 minggu, pulang mangaji ko, baelok-elok lah baliak. Apo sansaronyo kalau awak ndak basilaturahmi, Pak Ustaz? Ya kan? Isnani min ummati. Ada dua golong dari umatku, dua golongan. La yukallimunallah, tidak diajak dia oleh Allah bicara nanti di akhirat. Wala yanzuru ilaihima, ndak diliek kaduonyo, dicuekin. Ya kan? Dan tidak ada syafaat baginya. Siapa dia? Qati'ur rahmi, orang yang memutuskan kasih sayang. Bu, bara na ka ibu kahebatnyo batangka jo uda, pakaro tetek bengek, jan mintak carai ndak? Tapi kalau uda ibu tu basilingkuh, bisa dibuktikan itu hak ibu mintak carai. Tapi kalau tetek bengek, pakarajo balanjo ndak cukuik, ya kan? Ah, itu saba salah, ndak usah carai. Carai tu putuih silaturahmi. Lah ambo kecekan tadi, anak gadih se kini banyak nan perawan tua. Konon kok urang lah baranak tigo, ka nyo pulangi di urang. Carai-carai jo laki. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Nah, iyo itu. Ambo nan takuik indak tadanga nan ambo kecek. Iya kan? Sabab ambo caliak ibu-ibu nan hadir ko, iko sapangkek jo anak ambo nan banyak. Ibu-ibu muda, kalian sadang mandaki kini baru anak ka kuliah. Ayah lah baliak sinan nah. Untuak anak tu se pitih, kalau anak dalam kuliah, anak ambo dulu susun paku se. Ndak bara jaraknyo doh, jadinyo samo SMP, samo SMA, samo kuliah. Tapi lah salasai, inyo lah dapek karajo, inyo lah balaki babini, sanang awak baranak banyak ko, Pak. Ko mambalian kain saruang, ko mambalian baju koko, ko mambalian pulsa, ko mambawa raun ka Malaysia jo Thailand. Ya Allah. Cubolah anak duo se nyo anyuik di banjir ciek. Nyo, ya kan? Ah, kemudian nyo antak di oto ciek. Ma anak lai? Jadi kalian nan mudo-mudo ko baranak se lah sakali satahun. Sampai agak 12 jan diantian. Ya kan? Ado nan ka ditiru, sia? Pak Gubernur awak, kini lah manang lo nyo baliak. Nan gadang karengkang tu kalah. Bapak, ibu-ibu, ya kan? Kalah jauah. Nyo jatuahan dek Allah, Pak. Iya kan? Karena a nan ilang nan kalah tu, akhlaknyo tu, ah. Ndak berakhlak mangecek. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak. Nyo jatuahan dek Allah. Nah. Kabanyo kecek urang kini, nah, bitu sia. Ya. Nah, ini. Ini. Ya kan? Ya, ya, ya. Kena anyia, anyia nyo kena. Jadi, dalam kehidupan kita, mempersiapkan diri, pertama jaga silaturahim. Kalau Allah ndak amuah mancaliak awak di akhirat nanti, Pak, kama awak ka mangadu? Iya kan? Kan ado Nabi maagiah syafaat, Ustaz. Nabi itu maagiah syafaat dengan izin Allah. Indak buliah diagiah urang ko syafaat, ya Allah, indak, kecek Allah. Bab itu, nyo mamutuihkan silaturahim. Ya kan? Kalau putuih silaturahim, awak berjuang sorang-sorang. Ya kan? Coba bayangkan biaya pendidikan gadang. Anak sadang di SMA, awak carai suami istri. Payah mangayuah biduak sorang. Ambo lah baliak sinan. Iya kan? Nah, nan disuruh itu. Atau silaturahim di rumah tangga tu. Kemudian silaturahim atau silaturahmi awak badunsanak. Memang kadang-kadang, Pak, ado lagu kini, jauah mangko ka sayang. Ambo ibo ati ambo mandanga lagu tu. Kalau dakek raso batangka tu, iya kan? Ha. Dari Tarusan ka Batang Kapeh, ya kan? Tibo pulo di tanah Linggo, kalau lai basuo taragak lapeh, lah bacarai tagamang pulo. Ha, itu awak badunsanak. Kalau ibu ndak percaya, umrahkan 12 hari tu nyo. Ambo acok maanta urang umrah ko kini, bab itu, karano foto ambo nyo latakan di kantuanyo. "Buya, lai ndak kama Buya kini?" "Indak, beko jamaah ka diantaan ka bandara," cek. Ya. Atu. Ndak tangguang familinyo maantaan, padahal pai umrah tu 12 hari. Tapi kalau ka Amerika ke urang dinas, Pak, ka Jerman, ndak ado famili maantaan, Pak. Ya kan? Karena apa? Ini ibadah. Apa yang pertama dibisikkan oleh orang yang mengantar tu, manangih nyo, nyo baitu jo. "Mak, Da, doaan yo, sampai lo den ka sinan." Kalau dunsanak awak pai ka Amerika, lai ado cako tu. "Doaan yo, sampai lo den ka Amerika." Nah, no. Ya kan? Kenapa begitu? Itu karena doa Nabi Ibrahim. "Jadikanlah hati manusia rindu ke rumah yang dibangun oleh malaikat dan Nabi Adam ini." Sehingga bapak-bapak, ibu-ibu, moneter, krisis ekonomi, nan namonyo Tanah Suci itu rami dikunjungi urang. Dan itu dipermudah oleh Allah. Ambo lah ampek kali pai umrah, duo kali naiak haji. Ndak ado nan nyo pitih ambo tu. Ya kan? Naiak haji partamo, karyawan teladan di PT Semen Padang, hadiahnyo haji. Haji nan kaduo diimbau mambimbiang jamaah. Iya kan? Sudah tu nyo sarayo dek Arminareka Manasik. "Pak Ustaz, jamaah kami ado 600 urang ka manasik haji. Kami mohon Pak Ustaz gurunyo maaja manasik." Pas 2 jam ambo manasik, ah, tu nyo imbau sakali. "Buya, Buya lai ado jo paspor lai? Ah, lengkapi ko, Buya. Buya lansuang kami bawo umrah," cek. Maaja manasik se sabantanyo, lah nyo agiah lo pitih 2 juta. Hanyo bawo lo umrah. Jadi kami ko tu mangko diagiah namo ustad. Lai tahu ibu arti ustad tu? Untuang sayuik tapi dapek. Di urang maimbau-imbau ustad tu, itu artinyo tu, Pak. Kalau guru ndak ustad, dah, sia? Ustaz. Pakai Z. Tanyolah ka anak-anak awak nan sekolah agamo. Ustaz. Awak ka maimbau ndak ustaz tu, ustad. Jadi ustad tu singkatan dari untuang sayuik tapi dapek. Tapi ko dapek lo lah ka pulang, caliak lah ko. Ni bapak-bapak. Pak, sajak ambo wirid masuak, namonyo urang kini nyabuik Viral, ya? Nah, viral. Jadi, kaum muslimin, kita ikutilah sesuai dengan judul ini kehidupan kita. Generasi yang Qurani, generasi yang cinta rumah ibadat, generasi yang menjaga silaturahim, generasi yang berakhlakul karimah. Akhlak karimah ini akan menjadikan segala urusan mudah. Kalau kito berakhlak mulia, Pak, kama pai awak sayang urang. Jadi, apo akhlak nan ka dipakai, Bapak-bapak? Tirulah akhlak tumbuah-tumbuahan, buah-buahan. Ya kan? Buah-buahan tu untuak sia buahnyo dinyo? Untuak urang. Caliak sajolah anau, Pak. Ya kan? Caliak di apak batang anau tumbuah ndak rago ka ditumbuah, gadang ndak usah ka diparuik. Barabuik sigai nak mamanjek. Batangnyo gadang manganduang sagu, makanan anak sanagari jo kudo-kudo malamakan. Iyo, buah lamak nironyo manih, kok diabuih manjadi saka, diparam tuak namonyo, lah rasan manjadi cuko. Buah anau tu dibuek urang buah tap. Ya kan? Ah, sudah tu, kaum muslimin yang terhormat, walaupun lidi disusun jadi sapu, saganyo ambiak ka kalam, ijuaknyo lapiah ka tali. Lai ka namuah miang nan lakek di palapahnyo, paguno ka rabuak api. Sabalun tibo kewe jo ronson, catuih takiak rang namokan, jo rabuak mangkonyo iduik. Jadi kalau tatiru di awak batang anau, kama pai urang sayang ka awak. Partamo, daun nan indak rampak bana, kok jatuah silaro tuo, jatuah balungguak di rumpunnyo, indak manggaduah urang lain. Iya kan? Indak mamiliah tampek tumbuah, di lereng, di tanah data, walau di gurun tanah lapuang, inyo basanang ati juo. Daunnyo diambiak urang pucuak tu, Pak. Ah, dikikih urang, sudah tu dijamua untuak rokok. Lidinyo pancucuak sate. Nan dilapiah urang tu untuak sarang katupek. Iyo. Jadi, ndak ado nan tabuang sampai ka ureknyo. Ureknyo anau tu untuak obat prostat. Tu laki-laki nan lah baumua acok kanai tu. Iya kan? Kalau padusi ndak ado itu tu dak. Nan prostat tu laki-laki. Kalau padusi ko acok kahabisan kalsium. Acok tubuahnyo kalau lah gaek tambah pendeknyo. Tulangnyo tu bengkok. Bab itu kalsiumnyo abih kutiko manyusuan anak. Cubolah ukua bini apak kutiko nikah dulu, ah, ukua lah gaek ko, tambah pendek. Tu mukonyo co taruang bauok tu, caliak lah. Bakarenyuik sajo tu. Ya kan? Tapi awak sayang jo, baa mangko sayang, rahmah, ibo jo pasangan awak tu lai. Ya kan? Ah, itu menjaga silaturahim suami istri. Ya kan? Sampai jadi kakek nenek harus bahagia. Ambo ibu-ibu muda ya, kutiko anak ambo nan gadang mulai masuak di diniyah putri, nan nomor 2 kelas 6, anyo libur. Kami tingga sangkek tu di Bukik Putuih. Bukik Putuih, sudah lapeh gawang awak tu rel kereta api. Atau jalan ka Pampangan tu Bukik Putuih namonyo. Kalau ka kida, Karawang, ka Mato Aia, ka subarang Padang. Atau engkau ado pantunnyo. Ya kan? Dari Gawang ka Bukik Putuih, tampak nan nagari subarang Padang, walaupun gantiang jan diputuih, tinggaan juo salai banang. Cuito wak suami istri tu jan diputuih. Bara nan ka sakik ati, tinggaan jo salai banang. Bacakak awak itu suami istri ko, ah, kalau pai baralek, bali baju nan sarupo tu. Iya kan? Pai baralek tu, baju sarupo. Turun dari rumah, malakik ka tenda, pacikan tangan suami tu. Padahal di rumah cakak sajo mah. Ah, kecek urang awak mesra jo. Ya kan? Jadi, kutiko kami makan di ateh batu balingkundang jo anak-anak, ado urang babimbiang-bimbiang baduo, sarawa treningnyo nyo guluang ka ateh. Kemudian, inyo galak-galak, tangannyo basilang tu, nan sabalah ka dalam, babimbiang basilang tu. Tu tangan suok ciek, tangan kida ciek. Iya kan? Ah, tangan nan sabalah kalua manjinjiang sapatu. Galak-galak urang tu baduo. Tibo dakek ambo, tagalak lo ambo mancaliak. Bab itu, indak bagigi kaduonyo lai. Ah, inyo baco salam tu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalau mato ambo ndak salah, iko Ustaz Ristawardi kan? "Iyo, Pak. Ambo taruih mandanga Ustaz mangaji dakek rumah ambo, tapi ambo ndak ka musajik lai doh, kaki ambo ndak bisa basimpuah," cek. "Ambo di kurisi se mandanga, tapi Ustaz mambalakang ka jendela ambo tu." Ah, tantu nah dek ambo mah, cek. Nah. Iya kan? Nyo manyelusuri ombak di Aia Manih tu, ndak tangguang gambiranyo baduo gaek tu doh. "Lah bara umua Apak, Pak?" "Umua ambo 95," cek. Ah, talok jo maraton. "Ibu bara?" "Ibu 78," cek. Sekarang pertanyaannya kepada anak-anak ambo, ibu-ibu muda ko. Orang tadi ketawa sepanjang pantai, tangannya berbimbingan. Ya kan? Ndak ada dia merasa beban apa-apa. Apakah dia mengulang cinta yang tertunda? Atau dia sedang kasmaran? Tidak, itulah yang dinamakan rahmah. Jadi silaturahim, bia badunsanak, bia suami istri, bia mintuo jo minantu, ndak buliah putuih. Kadang-kadang mintuo ko, Bu, nyo putuihan silaturahim jo minantunyo. Kalau minantunyo lai kayo, sayangnyo tu, Sutan Palindih je. Ah, kalau minantu nan bansaik, setan ni bilih je. Ndak amuah nyo pai-pai ka rumah tu. Baru tu, minantu ko bansaik. Ya kan? Bansaik kayo tu kadarullah. Kalau kayo se urang sadonyo, lai bisa urang bazakat, basadakah, bainfak? Ndak bisa, Pak. Kama ka diinfakan arato awak urang kayo sasado? Ya kan? Kenapa kayu di bukik ndak samo tinggi? Supayo lalu angin. Kenapa ada bukit, ada lurah, ada gurun terjal, ada curam? Kan bitu bumi ko nyo buek dek Allah. Ambo kecek ambo Pariaman tu dulu, Pak. Data sajo, sabab nan nampak dek ambo Lubuak Aluang, Sicincin, masuak ka dalam Koto Mambang. Dibawo urang ambo mangaji ka Sungai Garinggiang, Pak. Kironyo ado lo tanah curam sinan, ado lo lurah, jauah ka bawah. Ah, kenapa dibikin oleh Allah begitu pulau ini? Karena kalau datar saja bumi ini, kita akan berhadapan dengan angin kencang kecepatan 20.000 kilometer per jam. Lai bisa managak rumah, Pak? Lai bisa baralek di bawah tenda? Ndak bisa. 20.000 kilometer per jam. Kalau bumi ko data sajo, ndak ado gunuang, ndak ado lurah, ndak ado curam, ndak ado pandakian. Datar saja. Ya kan? Kalau ndak ado lauik, Pak, ndak ado ikan karang. Ndak ado garapu. Ndak ado sisiak. Ndak ado capa. Ya kan? Kemudian kaum muslimin, apa sebenarnya air laut ini yang lain? Karena dari pulau ke pulau, ada yang tidak bisa dengan mobil, dengan laut, ditunjukkan dek Allah mambuek kapa. Lebih dari itu, ketika hari panas, dengan air laut inilah ayah Allah membikin hujan. Di kalau ado ari paneh lamo agak 2 bulan ke, Pak, jan maupek-upek, tarimo sajo. Kalau ari paneh lamo tu Allah sadang mambuek ujan. Ketika panas matahari itu menerpa berbulan-bulan ke laut, maka air itu menguap. Bu, aia ibu manggalagak, manyambuih aia di rumah, bitulah tangan ibu di sinan. Basah ndak? Basah. Basah dan bercampur asap. Pesawat kalau masuk ka dalam awan nan manganduang aia tu, Pak, itu-itu je. Karena muatan air yang ditempuh. Kenapa pesawat itu ndak jatuh? Kalau masinnyo mati, gak duo jatuh tu, Bu. Iya kan? Nah, tapi masin pesawat tu ampek. Iya kan? Di kalau ari paneh lamo, baa ko paneh sahari ko. Saba sajolah. Allah sadang mambuek air ujan, naiak ka ateh. Kemudian nyo bagi, ado turun di Koto Ranah, ado turun di Jambatan Naka, ado turun di Kubang, ado turun di Bayang Sani, ado turun di Lunang, ado turun di Tapan, ado turun di Silaut, ado turun di Muko. Nyo bagi-bagi dek Allah. Kalau tadi tu, duku tarusan tu ujannyo, siko dak. Baa itu? Ya Allah, kecek urang siko. Ustaz Ristawardi nan di AP tu, hanyo ka kamari, ya Allah. Janlah ujan nan ari. Ya kan? Kok ka ujan juo lah takumpua kami di musajik, ujan lah. Ternyata sampai sekarang ari ndak ujan. Ya kan? Sebab sesuatu yang akan mengecewakan bagi jamaah, nyo lah maliek baliho, lah dikirim melalui grup-grup foto ustaz ko, kiro Ustaz Kalera ko ndak datang. Kecewa ndak? Kecewa. Iya kan? Kecewa. Ayolah Ustaz Galadian. Awak lah tibo siko, dari Kapuah awak tibo tadi, nyo ndak kamari dah. Tembak patuih je lah Ustaz tu. Tapi kalau datang kini ko, ado ustaz nan kecewa. Ah, kecewanyo. Jamaah ko lalok. Indak, indak siko kecek ambo doh. Kini ustaz tu ditonton di YouTube. Datangnyo ka kampuang awak. Kan serius tak mandanga andaknyo. Ako lalok lai bataratik awak dalam hospital. Tapi siko ndak ado nan lalok, dah mangalai-ngalai tu nyo. Kalau lalok tu nyo bawa kasua tadi. Ah, kemudian apa lagi? Silaturahim setelah pilkada. Ambo yakin pilihan awak ndak samo doh, Pak. Apak pasti ado mamiliah bupati nan kapatang ko. Ado nan mamiliah, lah bupati jo liau dahulu, tu istirahat 5 tahun, nyo sato kini baliak. Kabatulan kecek kawan-kawan tadi suaronyo lo nan banyak lai. Nah. Iya kan? Ah, mungkin sajo tim sukses ko ado nan sumando. Nan pihak kamari tim sukses mamak rumah. Iya kan? Kiro nan pihak sumando ko kini nampaknyo ka kalah. Iya kan? Beliau kan dari guru tu. Ah, kironyo nan sabalah ko nan manang. Awak sumando mak rumah tadi jan ndak basapo lo. Ya kan? Kadang-kadang ado, Pak. Dek urang sumando ko kalah, mak rumah timnyo nan manang, andaknyo basapo. Adiak urang nyo pakai siang malam. Nyo palosoh jo adiak urang taruih. Ya kan? Hai. Itu sumando kacang miang. Ya kan? Jadi, pakaro pilkada ko, sia nan manang ditentukan bisuak setelah salasai pahitungan suaro, itulah bupati awak, walaupun awak ndak mamilih. Suai? Suai. Itu manuruik konstitusi begitu. Bu, buliah ambo batanyo ciek? Ko pakiroan awak sajo. Ambo, manuruik ibu, mancaliak bantuak ambo, lai ndak ka capek ambo mati, Pak? Mancaliak lahia ko. Ko indak itu ibu ndak ka tahu sabananyo. Pi lahiriahnyo, Pak. Ah, nan kaduo, lai ndak ba ambo babini baliak? Yo, ambo batanyo tu ibu-ibu nan bisa manjawab itu. Ya kan? Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Jadi, pakaro pilkada ko, Awak akur sabaliak. Jagoan awak kalah, jan berang awak ka urang nan manang, jan tak basapo lo jo inyo. Jadi banyak silaturahim ko nan. Jadi kita menatap hari depan, memperbaiki negeri ini dengan pemimpin yang baru itu. Nah, mandoa jan lupo, Pak. Mungkin dapek doanyo ko. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Dalam surah A kan? Jan payah nah manjawabnyo surek Quran, Ustaz, ya. Tapi kalau ingin surek tapeknyo, surek Isra. Surek Isra. Artinyo tu, masuaklah kami ka dalam tampek masuak nan bana, ya Allah. Dan kaluakan kami ka tampek kalua nan bana. Dan jadikanlah pemimpin ini menolong kami, ya Allah. Itu artinyo tu. Yang berpihak kepada kami, rakyat Indonesia. Kalau bupati, yang berpihak kepada kami, orang pesisir selatan. Iya kan? Nah, baliau nan bertarung patang ko kan urang pesisir selatan kaduonyo tu. Kan ado urang Bukittinggi tu. Di Agam itu jo, Bu. Urang Agam tu sadonyo. Ado urang lain. Nah. Di Riau, urang Riau tu. Jadi kaum muslimin, kita yang berbeda mengkampanyekan sebagai tim sukses sebelum memilih Bupati Pesisir Selatan dan memilih Gubernur Sumatera Barat, kita bersatu kembali seperti ndak terjadi apa-apa saja. Kito doaan saja pemimpin ko taat ka Allah, sayang ka awak. Bisanyo banyak, pandai malobi ka pusat, batambah jo pambangunan di nagari awak. Iyo kan? Amin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. La ilaha illa anta. Inni kuntu minaz zalimin. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhum kama rabbauna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.